Muhammed Çalışkan ben. Yağmur Çalışkan'ın babası. Yağmur 6 aylıkken üşüttüğü zannettiğimiz bir hastalıkla hastaneye götürdük. Yalnız hastanede bize soğuk almıştır. İşte büyütülecek bir şey yok. Yeni doğanlarda olabilir dedikleri şeylerden şurup, ilaç gibi önerilerde bulundular. Reçeteli verdiler. İşte aldık, getirdik. Zaman ilerledikçe dedik ki bu çocuk her gün aynı. Bu ilaçları içiyor ama fark eden bir şey yok. Dedik ki özel hastaneye götürelim. Özel hastaneye götürdüğümüzde doktorun daha ne kanı ne filmi bir şey çekilmeden bu çocukta direkt başka bir hastalık var dedi. Ne yapmamız gerekiyor hocam dedik. İşte paranız varsa buraya yatırın, yoksa ben size bir doktor önereyim. Oraya götürün dediler. Devlet hastanesine tekrar gittik. 1-2 serumdan sonra biz fakülteye aldık götürdük. Fakültede Allah razı olsun doktorlar çok ilgilendi. Hastalığın ne olduğunu, ne olmadığını araştırmaları bulundular. Yalnız çocuğa 6,5 aylıkken Diamond Black Vein anemi tanısıyla takip edildi. Bu süreç son 2 senedir aynıydı. 2 sene önce de Amerika'ya incelenmesi için kan yollamışlardı. Kanların sonucunda gelen sonuç Pearson sendromuydu ama ilaç tedavileri aynıydı. Kızımız sıradan bir çocuk gibi okuluna gidiyordu, koşuyordu, her şeyi yapıyorduk. Beraber gezdiğimiz, vakit geçirdiğimiz çocuktu. Yalnız 4 ay önce sabahleyin işte anne baba benim gözüm kararıyor, başım dönüyor diyene kadar. Aldık götürdük fakülteye, dediler ki hastalığı beyne vurmuş, beyinden de omuriliğine saplandığını söylediler. Ne yapmamız gerekiyor hocam dedik. Bize dediler ki bu hastalığın sonucunu biliyorsunuz. Sonucu olumlu bitmiyor. Yani bu hastalık olumsuz oluyor. Düşün taşın ne yapacağımızı bilemiyoruz. Bize ilaçlar önerdiler. İlaçları getirdik. Almanya'dan olsun, Amerika'dan olsun yani çeşitli ülkelerden ilaçlar getirdik. Sonuç bu. Biz bize söylenilen çocuğun her şeye hazırlıklı olun. İşte iyileşecek diye beklemeyin. Tekrar anne baba diyecek diye beklemeyin dediler. Ta ki bir doktor haricinde. Bir doktor bize ümit verdi. Dedi ki işte Allah'tan ümit kesilmez. Allah'ın dediği olur. Siz ümidinizi yitirmeyin diyene kadar. Allah razı olsun. Onun sayesinde ayaktayız. Biz çocuğumuzun nereye gömüleceğini, ne yapmamız gerektiğini, kimin yanına defnedeceğimize kadar düşündük. Ama Allah'a şükürler olsun ki nefes alıyor. Sıradan bir çocuk olmasını istiyoruz. Yetkililer bu işe el atmasını istiyorum. Eğer Pearson sendromunun veya Lake sendromunun çözümü varsa veya bunun için yapılması gereken bir şey varsa lütfen bizlere yardımcı olun. Ben sizden ne para istiyorum ne de kendi ihtiyacım için bir şey istiyorum. Benim çocuğum için hani en azından bir tedavisi varsa, buradan doktorlara, yetkililere sesleniyorum. Tedavisi varsa, Pearson sendromu ya da bir başka bir şeyse çocuğum, onun tedavisi için bir şeyler istiyorum. Çocuğumun sadece iyileşmesi için bir şeyler istiyorum. Beni yanlış anlamayın. Hani zannetmeyin ki buraya çıkıp da para istiyorum, böyle istiyorum, şöyle değil. Sadece çocuğumun ihtiyacı için. Sadece çocuğum iyileşsin diye. Annesi, evladı olan ya da çocukları olan anlar beni. Başka türlü kimse anlayamaz. Çünkü çocuğum gittikçe gözümün önünde morarıyor, eriyor, bitiyor. Kimse dayanamaz buna. Ben gördükçe bitiyorum. En azından sizden bir ümit varsa, bir şey varsa çocuğum için onu bekliyorum. Başka hiçbir şey istemiyorum.